Assalamualaikum sahabat gameku, sehat-sehat semuanya teman-teman, dan semoga kalian semuanya dilancarkan rezekinya, amin. Jadi di video kali ini teman-teman, saya akan menunjukkan koleksi baru saya teman-teman ya. Apa itu? Iya, nanti sabar, nanti saya akan spill ya teman-teman ya di inventaris. Tapi sebelum itu biasa kita klaim-klaim dulu. Oke, saya klaim-klaim dulu. Oke, kita kumpulkan dulu beberapa hadiah yang belum sempat kita ambil ya teman-teman ya. Nah, apa ini? Oke, masih ya teman-teman ya. Kita kumpulkan dulu. Oke, seperti biasa ada peti lagi. Oke, kita kumpulkan lagi teman-teman. Sabar ya teman-teman ya. Setelah kita klaim kumpulkan hadiah-hadiah yang tertunda ini, kita akan langsung ya. Saya akan spill koleksi baru saya teman-teman. Akhirnya ya. Nah, jadi koleksi baru saya itu adalah ini dia teman-teman, yang bernama asing, merupakan masker ya teman-teman ya, berwarna hijau. Dan kalau kalian dengar dengan teliti itu ada suaranya teman-teman ya, ada efek suaranya semacam ya, bisa dibilang suara alien. Nah, langsung saja kita tes ya. Kita tes pakai di arena pertempuran. Biar kalau ketika kita habis mengeliminasi musuh, itu di musuhnya itu ada semacam efeknya teman-teman ya. Yang bikin musuh auto jengkel teman-teman. Oke, kira-kira kita dapat di arena mana teman-teman? Nah, kita mendapatkan arena rumah pertanian. Ya, biasanya ini kalau saya mendapatkan rumah pertanian ya lumayan mendapatkan hasil yang bagus ya teman-teman ya. Oke, jangan lupa di awal game kita menggunakan senjata andalan teman-teman ya, yaitu seperti biasa senjata jarak jauh. Nice, kita buka scope. Nice. Kita cari musuh lagi teman-teman, lompat-lompat manja. Kita open scope. Nice, kasih damage sedikit. Nice, pas sasaran teman-teman. Terkasih damage sedikit. Nice, 2 kali. Oke, kita cari musuh lagi teman-teman. Kira-kira mereka di mana? Oh ya, tadi saya memilih tim A ya teman-teman ya. Oke, kita gas cari musuh lagi. Kena nggak tuh? Nice. Aduh, sakit. Oh. Tapi ngeselin ya, suara efek dari suara masker baru teman-teman ya. Tadi kan musuhnya memakai masker badut, jadi efeknya seperti itu teman-teman. Itu yang saya bilang. Suaranya itu bikin kita jengkel ya teman-teman ya, jengkel-jengkel lucu lah. Oke, ternyata ada musuh di atas. Nice. Kayaknya teman saya yang itu dia lagi bengong ya, atau susah jaringan. Ternyata ada yang memakai masker sama dengan saya teman-teman, tapi dia musuh ya. Sudah kita berhasil eliminasi. Aduh, siapa lagi nih yang mengeliminasi kita? Oke, dia pakai karakter Enrique ya teman-teman ya. Sudah pernah kita bahas di video-video sebelumnya. Kalau kalian penasaran silahkan cek ya. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Kenapa pada sakit-sakit nih musuh? Oke, ini karena jaringan saya kurang bagus ya teman-teman ya. Biasalah, kadang di sini jaringan bagus, kadang gak bagus. Tapi kita tetap ya semangat. Nice, kita kasih damage. Ya begitulah kira-kira kalau kita bermain barbar ya teman-teman ya. Baru saja kita kembali ke arena pertempuran, sudah tereliminasi lagi. Oke, kita gas. Apalagi nih? Senjata apa sih yang dipakai? Pantes, ya lumayan sih. Oke, kita kasih damage teman-teman. Nice. Kita mendapatkan 1 kali, maksudnya 1 poin. Kita loncat ke bawah teman-teman. Kita cari musuh di sini ya. Oke. Aduh, mekanik. Apa yang sakit? Oh, ternyata ada yang memakai. Bener ya. Ada yang memakai senjata laras panjang teman-teman. Oke lah. Oke, kita bantu di dalam bangunan ini teman-teman. Kita kasih skill ya teman-teman ya, biar skillnya itu membantu kita melawan musuhnya teman-teman. Nice. Oke,
Kita naik ke atas. Oke, dia sudah berhasil kita eliminasi. Kira-kira oke, ternyata waktu sudah habis ya teman-teman ya. Dan di sini tim saya berhasil memenangkan pertempuran ini teman-teman. Dan di sini posisi saya posisi ketiga, teman saya nomor satu dan nomor 2 mereka lebih jago ya teman-teman ya. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah nonton sampai selesai. Jangan lupa like, komen, dan yang belum subscribe silahkan subscribe.